Jadi hari ini kita akan discuss tentang apakah itu rate of fraction. So kita apa ni? Uh, kita apa namanya? Kita reverse balik lah sebab hari tu 9.2 tu lebih simple, jadi kamu tengok video saja kan. Jadi untuk 9.1 ni kita kena banyak klik. Jadi saya kena jawab lah. Okay. Untuk 9.1 ni kita ada 6 linear outcomes. The first one adalah define reaction rate. Kemudian determine the rate of reaction based on experimental data dan juga graph of concentration against time. Okay. Dan seterusnya kita perlu tahu write the rate expression. Yang pertama sekali adalah differential rate equation. Dan yang kedua adalah rate equation ataupun rate law. Jadi jangan keliru di antara differential rate equation dengan rate law ni nanti. Seterusnya, you should be able to determine the reaction rate based on differential rate equation dan juga rate law yang kita dah tulis tadi. Okay? Dan kemudian, awak perlu tahu juga untuk define apakah itu order of fraction. Dan last kali adalah to determine the order of fraction by initial rate method. Apa benda tu kita akan pergi satu-satu. Okay, so chemical kinetics is the study of the rates of chemical reactions, the factors that affect these rates, and the reaction mechanism by which reaction occur. Jadi dia adalah important, rate of reaction ni adalah sangat penting untuk industrial process. Okay, sebab kita tahu industri ni mestilah kena murah, satu kena masa yang cepat untuk menghasilkan sesuatu produk tu kan. Jadi rate of reaction adalah penting untuk mengoptimumkan masa, mengoptimumkan jumlah hasil yang diproduce dan kemudian optimumkan condition control over reaction. Ini maksudnya adalah kalau kita boleh gunakan suhu yang rendah pada pressure yang rendah, kenapa kita nak gunakan suhu yang tinggi pada pressure yang tinggi kalau tindak balas itu lebih bagus pada suhu yang tertentu. Macam itulah. Maksudnya kita kena, sebab kita tahu bila kita nak guna suhu yang tinggi, kita perlu ada hasil, kita kena ada sumber pembakaran yang sesuai, macam tu. Jadi bila kita nak nak jalankan sesuatu tindak balas untuk menghasilkan sesuatu produk itu menggunakan suhu yang tinggi, mestilah kita perlukan fossil fuel untuk combustion of fossil fuel yang lebih banyak. Jadi bila kita gunakan combustion of kalau kita gunakan fossil fuel yang sangat banyak, jadi kita akan memerlukan wang yang sangat banyak. Jadi kita perlu kena cari satu keseimbangan. Suhu tak tinggi sangat, pressure tak tinggi sangat. Lagi satu, pressure ni kalau tidak balas tu kita letak pada suhu yang tinggi, pada pressure yang tinggi, kita perlu memastikan dia punya reaction vessel tu bertahan untuk withstand pressure yang sangat tinggi tersebut. Jadi bila kita nak hasilkan, bila kita nak gunakan reaction vessel yang sangat boleh tahan pressure yang sangat tinggi ni, jadi again kita perlukan duit yang sangat banyak. Jadi bila kita belajar tentang rate of fraction ni, sebenarnya kita nak cari satu keseimbangan di antara tindak balas itu memerlukan suhu dan juga pressure yang tinggi dengan wang yang diperlukan untuk tindak balas tersebut berlaku. Okay, jadi itu kita panggil sebagai optimum condition lah. Okay, dah. Apakah itu rate of fraction? Jadi rate of fraction ataupun reaction rate is the change in the concentration of a reactant and product over time. Okay, jadi kalau kita ada, let's say satu chemical equation, A menghasilkan B. Jadi kalau saya nak cakap apakah itu rate untuk A dan juga B, A adalah reactant, B adalah product. Jadi rate adalah sama dengan negatif delta concentration of A over dt. Okay, so delta ataupun D ni adalah change. Okay, so seperti yang kamu belajar dalam maths dalam matematik so delta ini merupakan change. Jadi seperti yang kita dah tahu, square bracket adalah concentration. Jadi delta square bracket adalah change in concentration. Bila kita letak A dalam dia, jadi dia adalah change in concentration of reactant A. Okay, dan kalau kamu perasan di sana, saya letak negatif di sini kerana negatif ini menunjukkan bahawa the concentration of A, which is our reactant, will decrease with time. Sebab itulah dia punya simbol adalah negatif. Sebab
concentration of reactant akan berkurangan. Okay? Decrease with time. Sebab itulah dia ada negative sign. Okay, seterusnya untuk kita punya produk which is B. Jadi, instead of kita letak negatif, kita akan letak positif. Okay, so positif ini menunjukkan bahawa kita punya concentration of B, which is our product, akan increase with time. Jadi, kita akan gunakan simbol positif. Okay, so again, delta concentration of B bermaksud change in concentration of B, which is our product. Sebab B adalah produk, maka kita akan letak positif di hadapannya instead of negatif untuk kita punya reactant. Okay, dan kemudian kita ada DT di sini. DT ini adalah change of time ataupun period of time. Maksudnya berapa lama tindak balas itu berlaku untuk mengubah concentration of A from X to Y, let's say lah. Okay, jadi kita perlukan, sebenarnya rate equals to negative delta concentration of A over dt ni, dia merujuk kepada kita punya definition of reaction rate, iaitu change in concentration of reactant, kalau A reactant lah kan, dan juga produk, kalau B dia produk lah. Sebenarnya dia bergantung kepada awak punya chemical equation over time. Dan unit untuk rate biasanya adalah, sebab di atas ini adalah concentration, bawah ni adalah time, maka unit dia adalah molarity per second ataupun molarity per minute. Macam itulah. Okay, maksudnya apakah unit concentration per masa. Okay. Jadi sebab unit concentration yang kita biasanya akan gunakan adalah molar ataupun mole per liter. Jadi ini adalah unit untuk kita punya concentration. Manakala untuk second ini adalah unit untuk masa. Okay. Tapi kalau kita punya masa tu kita gunakan minit pun boleh juga dia jadi molar per minit ataupun molar per hour. Macam tu. Yang penting dia adalah unit concentration bahagi dengan masa. Okay, so reaction rate is inversely proportional to time. Jadi kalau kita nak tahu tindak balas, kalau dia cepat, maksudnya dia akan mengambil masa yang singkat. Okay, sebab itulah kita cakap rate of reaction is directly proportional to 1 over time. Okay, jadi bila time tu ambil masa yang sangat singkat, jadi rate akan tinggi. Maksudnya tindak balas akan berlaku dengan pantas. Tetapi kalau masa yang diambil adalah tinggi, banyak, maka rate akan menjadi rendah. Okay. Jadi rate adalah inversely proportional to time ataupun rate is directly proportional to 1 over time. Okay, shorter the time. The shorter the time taken for the reaction to progress, the higher the rate of reaction. Maksudnya masa yang singkat bermaksud tindak balas berlaku dengan pantas. Okay. Okay, so ini adalah graph number of molecules versus time. Jadi kalau kamu nampak dekat sana, A adalah reactant, B adalah produk. Jadi kalau kamu nampak concentration ataupun number of molecules untuk A akan berkurangan as the time proceed. Manakala number of molecules ataupun concentration of B akan increase over time. Okay. So bila kita jalankan satu tindak balas, reactant obviously akan di-consume. Okay. Ataupun dia akan disappear. Manakala kita punya produk, which is dalam general equation ini, saya gunakan B, maka sebab dia adalah produk, maka dia punya concentration akan meningkat because we are producing B as the time proceed in a reaction. Okay, so daripada graf itu, kita perlu tahu bahawa kita ada 3 jenis rate. Okay, kita ada 3 jenis kadar tindak balas. Okay, jadi yang pertama sekali adalah average rate. Average rate ini adalah rate of reaction over a period of time. Maksudnya daripada awal sampai akhir, kita boleh cari ataupun kita boleh calculate average rate. Maksudnya daripada rate ataupun concentration akhir tolak dengan concentration awal, bahagi dengan masa yang diambil untuk tindak balas berlaku, maka itu adalah average rate.
Okay, itu adalah average kerana kita ambil daripada awal sampai akhir, nilai awal dan nilai akhir. Manakala kita ada instantaneous rate ni adalah, let's say pada tindak balas itu, kita nak tahu berapakah kadar tindak balas dia pada masa 300 saat. Jadi kalau kita nak tahu apakah kadar dia pada 300 saat, kita perlu cari daripada graf yang kita dah plotkan. Lepas ni saya akan tunjuk graf tu, jangan risau. Okay, so kita panggil itu instantaneous rate. Maksudnya pada time 300 saat, berapakah dia punya kadar tindak balas, macam tu. Ataupun at time equals to 500 seconds. Jadi, what is the instantaneous rate? Ataupun apakah kadar tindak balas pada masa itu. Kalau average ni tadi kan, akhir tolak dengan awal. So, kita bahagikan dengan masa yang diambil untuk tindak balas itu berlaku. Tetapi untuk instantaneous ni adalah pada masa-masa tertentu, so berapakah kita punya rate dekat sana. Macam tu. Manakala kita ada initial rate ni adalah semasa tindak balas itu dimulakan ataupun semasa kita mulakan tindak balas itu. Jadi itu kita panggil dia sebagai initial rate. Maksudnya awal-awal pada graf kita tu, kita cari berapakah kadar tindak balas dia initially. Okay? Sebab kalau kamu nampak, kita punya graf ni kan, nampak dia adalah a curve. Okay? Jadi bila curve, kita nak cari dia punya instantaneous rate, biasanya kita akan buat satu garisan tangent lah pada graf tersebut. Okay? Instantaneous rate is determined from a graph of concentration versus time by drawing a line tangent to the curve at that particular time. Okay, so kata kunci ni adalah tangent. Okay, tahu tak tangent tu apa? Dah dengar tak perkataan tangent? Okay, bagus. Kalau bagus, saya tak perlu terangkan lagi lah. Okay, so ni contohnya graf yang saya bagi. Okay, dan curve ini adalah untuk concentration of kita punya reactant, which is H2O2. Okay, ni adalah concentration of reactant kita over time. Okay, jadi reaction rates are obtained from the slopes of the straight line. Tetapi kalau kamu nampak, kadang kita punya, bila kita plotkan graf concentration of reactant versus time ni, kalau kamu nampak, ia adalah satu curve. Jadi kalau curve, macam mana kita nak cari dia punya value? Rate, kan? Okay, so pertama sekali tadi saya cakap pasal average rate. Kadar tindak balas yang purata. Kadar tindak balas purata. Jadi macam mana kita nak tahu, kita buat satu garisan. Ini kan kita punya, ini kita punya graf tadi kan? Saya nak guna color. Okay, so ni adalah kita punya curve tadi. Kali hijau ni adalah curve concentration versus time kita. Jadi kalau kita nak tahu average rate, macam mana kita nak cari? Kita akan buat satu line daripada initial concentration kepada final concentration, macam tu. Jadi kamu carilah dia punya gradient. Senang kan? Okay, so kemudian sekiranya kita nak cari apakah instantaneous rate. Let's say saya dalam soalan exam dia tanya, what is the instantaneous rate at 300 second? Jadi kita tengok ini adalah 300 second. Jadi kita buat satu line dan kemudian kita tandakan pangkah kat sini untuk instantaneous rate kita pada masa 300 saat. Jadi kita buat satu pangkah kat sini. Okay, so selepas kita buat satu pangkah tu, kita akan buat satu garisan ataupun satu garisan tangent yang sesuai. Okay, pastikan garisan tangent tu jarak dia di antara sini dengan sini tu kena sama lah kan. Macam cikgu matematik kamu ajar kan. So kamu buat satu garisan tangent dekat sini dan kemudian kamu carilah dia punya slope ataupun gradient dia kan. Jadi kamu akan dapat apakah nilai instantaneous rate dekat masa 300 saat. Okay, let's say kalau saya cakap apakah instantaneous rate untuk tindak balas ini at 120 second. Jadi ni adalah 120 second. Jadi kita tengok, kat sini pada kita punya curve tu. Jadi kat sini kita punya curve dan kemudian kita akan buat satu garisan tangent di sini. Lepas itu kita akan cari what is the gradient of the tangent line pada masa 120 saat itu tadi.
Okay, itu adalah instantaneous rate. Okay, berbeza dengan average. Average tu kita connectkan hujung curve dengan hujung curve, cari gradient dia. Kalau instantaneous rate, dia cakap pada 300 saat, kita carikan satu garisan tangent yang sesuai, best fitting line untuk kita punya tangent ini pada curve kita, dan kemudian kita akan cari dia punya gradient ataupun dia punya slope. Okay? Okay, kemudian untuk last kali ia initial rate. Jadi initial rate seperti yang saya cakap, kita nak tahu initially semasa tindak balas itu mula berlangsung, apakah dia punya initial rate ataupun kadar permulaan. Jadi kita buat satu garisan tangent yang menyentuh nilai concentration yang awal, iaitu dekat sini lah, 0.9 adalah initial concentration. Maka kita akan buat satu garisan tangent pada 0.9 tersebut. Jadi kamu cari dia punya gradient dan kamu akan dapat initial rate kita. Jelas untuk graf ni? Jelas. Sir, yang initial rate tu dia tangent to the instantaneous rate? Bukan. Untuk initial rate, dia adalah tangent kepada concentration initial. Di sini. Oh, okay. Okay, boleh kamu kena buat satu garisan best fitting line lah untuk mencari dia punya initial rate di sini. Dia tangent kepada initial concentration di sini. Macam itulah. Itulah susah sikit lah sebenarnya, kamu just tarik je sebenarnya macam tu. Okay, sebab kita punya exam final kan objektif kan. So saya rasa mungkin dia akan bagi nilai yang mudah untuk kamu calculate kalau dia suruh calculate lah. Okay. Okay, so ni adalah kita punya rumus lah. Okay, jadi sebab kita punya concentration of reactant, sebab A adalah reactant kan, jadi jangan lupa concentration of reactant akan berkurangan as time proceed, jadi kita ada negatif di hadapan dia. Kemudian concentration final minus dengan concentration initial bagi dengan T final minus T initial. Jadi kita kena ada negatif depan ini untuk mengelakkan nilai rate kita menjadi negatif. Sebab kita tak nak nilai rate jadi negatif tau. Rate tidak boleh jadi negatif. Jadi sebab itulah untuk reactant kita letak negatif di hadapan dia untuk cancel out kan nanti. Sebab kita nampak kita punya concentration final kan 0.004 sini. Ataupun lebih murah, lebih rendah dari situ. Ni. Okay. So ini adalah concentration final kita which is lebih rendah daripada concentration initial. Jadi kalau kita tolak kan 0.00296 tolak dengan 0.0120 ni kita akan dapat negatif kan di sini. Jadi fungsi negatif ini adalah untuk cancelkan negatif yang kita dah calculate semasa kita calculate dia punya change in concentration itu tadi. Okay, sebab final nilai dia lebih rendah daripada initial which is 120. Sebab tu kita ada negatif di sini. Sebab A adalah reactant. Reactant tu kita tahu dia punya concentration akan berkurangan as reaction proceed. Okay. Okay, so itu adalah untuk cara untuk calculate awak punya 3 jenis rate daripada graf tadilah. Jadi kita ada 3 jenis rate yang kita boleh dapat daripada graf. Yang pertama adalah average rate. Yang kedua adalah instantaneous rate dan last sekali adalah initial rate. Itu semua kita boleh dapat daripada graf. Okay. Okay, so seterusnya kita akan bergerak pula kepada differential rate equation. Okay, so a differential rate equation is the relationship between the rate of disappearance of reactants. Kenapa disappear? Sebab reactants akan diconsume. Okay, so disappearance ni sebenarnya merujuk kepada consumption ataupun consumed. Maksudnya awak punya reactant akan digunakan untuk menghasilkan produk. Okay, so kita kadang-kadang dalam exam dia akan gunakan istilah disappearance ataupun consumption macam itulah of reactant dan juga rate of appearance. Appearance sebab kita akan produce kita punya produk. Okay. Okay, let's say saya bagi awak
satu chemical equation A tambah B untuk menghasilkan C dan juga D. Okay, jadi sekiranya the question asks you to write down the differential rate equation, jadi caranya macam ini. Senang saja. Wajib ada perkataan rate di hadapan ini. Dan untuk reactant, jangan lupa kita ada negatif ni. Okay, so ni kan concentration of A, concentration of B, kan dia adalah reactant. Jadi jangan lupa di hadapan ni ada negatif. Kalau kamu tidak ada negatif ni, dia akan jadi salah. Okay, dan kemudian 1 over A, di mana A ini adalah kita punya stoichiometric coefficient. Jadi kalau kat depan ni kita ada 2, jadi kat sini jadi 1 over 2 macam tu. Okay, so concentration, delta concentration of A over delta time. Okay, seterusnya kita akan proceed dengan ini, our second reactant. Jadi negatif sebab reactant, 1 over B, jadi kalau kat sini 3, jadi kat sini 3 jugalah. Okay, concentration, change in concentration of B over dt, dan kemudian equals to, nampak ni, equals tau. Jangan keliru. So ini adalah satu differential rate equation untuk chemical equation yang di atas ini. Okay, so seterusnya kita ada dua produk di sini. Jadi sebab C dan juga D adalah products, therefore instead of negative sign, kita akan gunakan positive sign di sini. Sebab kita akan produce the product, therefore the concentration of product akan increase as the reaction proceed. Okay, so positive. Kemudian 1 over C, di mana C ini adalah stoichiometric coefficient di sini. Kalau ada 4C macam tu, so 1 over 4 macam tu. Kemudian delta concentration of C over dt. Kemudian equals, positif juga because D is another product formed. So 1 over D, di mana D ini adalah kita punya stoichiometric coefficient. Jadi kalau kat sini kita ada 3, so kat sini 3 lah. Okay, so delta concentration of D over delta time. Okay, so saya nak tekankan balik di sini untuk differential rate equation, awak kena tulis macam ni. Kena ada rate equals, untuk reactants kena ada negative sign. Kemudian ada 1 over stoichiometric coefficient, delta concentration of reactant kita over delta time. Manakala untuk produk pula kita ada positive sign, kerana positive sign menunjukkan bahawa we are producing the product, therefore the concentration increase. Sebab itulah positive sign. Okay, so setiap satu differential rate kita untuk produk kena ada 1 over C, di mana C ini adalah kita punya stoichiometric coefficient. Okay, okay, so senang sahaja. Jadi kita buat sedikit latihan. Okay, so kita tengok dekat sini. Jadi ini adalah kita punya chemical equation, di mana kalau kamu nampak nitrogen bertindak balas dengan hydrogen, 3 mole of hydrogen to produce 2 mole of ammonia. Jadi kalau disuruh awak write down differential rate equation untuk equation di atas ini, senang sahaja. Maka kita akan tulis rate sama dengan untuk reactant negatif. Lepas tu, okay, kat depan ni kalau kamu nampak dia adalah 1 kan. Jadi kalau 1, kamu tak tulis 1 over 1 pun tak apa. Jadi kamu boleh proceed terus dengan delta concentration of N2 over delta time. Lepas tu sama dengan lagi, okay, sebab H2 juga adalah salah satu daripada reactant, jadi negatif. Okay, kali ni kat depan kita ada 3 kat sini. Jadi sebab ada 3 sana, kita kena letak 1 over 3. Lepas tu baru kita proceed dengan delta concentration of hydrogen gas over delta time. Okay, sama dengan lagi. Okay, kali ni kita punya NH3 adalah produk dan depan dia ada 2. Jadi apa yang kita akan buat adalah positif 1 over 2 delta concentration NH3 over delta time. Okay. Nah, senang kan? Ke kamu tak nampak lagi? Boleh lah, sir. Okay. Okay, so temanya adalah reactant, kan ada negatif di hadapannya. Kemudian kalau 1, tak nak letak 1/1 pun tak apa. Sebab 1/1 1 dah kan. Okay, so delta concentration of N2
over delta time. Ini juga adalah kita punya reactant, cuma dia ada 1/3 sebab dia ada stoichiometric coefficient di sini, 3. Okay, manakala untuk NH3 kita adalah produk, jadi instead of negative, kita akan gunakan positive sign, 1/2 jangan lupa sebab kita ada stoichiometric coefficient di sini, 1/2, delta concentration of NH3 over delta time. Okay, so apa maksud dia? Sebenarnya, apakah maksud differential equation ni? Okay, so maksud dia adalah the equation means that the rate of disappearance of N2 is 1/3 of the rate of disappearance of H2. Rate of disappearance of ni sama dengan 1/3, 1/3 daripada rate of disappearance of ini, dan juga 1/2 rate of formation of NH3. Maksudnya rate untuk kita gunakan nitrogen gas bersamaan dengan 1/3 kadar hidrogen gas digunakan ataupun sama dengan 1/2 kadar ammonia gas dihasilkan. Macam itulah. Faham tak? Faham. Okey. Faham, sir. Okey, bagus. Okey, so seterusnya kita tengok. Kali ni dia bagi kita. Okey, so kalau kamu nampak di sini kita ada solid kan, seperti yang kita tahu daripada chapter 8 itu, solid punya concentration tidak berubah. Okey, jadi tidak ada masalah juga sebenarnya. Pada peringkat kita ni kita just tulis sahaja. Maksudnya kalau kamu nak buang kemudian pun boleh. Okey, jadi daripada chemical equation ini kita boleh tulis dia punya differential rate equation seperti yang saya ajar tadi lah. Okay, so kita akan dapat rate sama dengan negatif sebab reactant kan. Sebab depan zinc ni ada satu saja. Jadi 1/1. Temanya pastikan awak kena balancekan chemical equation tu terlebih dahulu lah. Okay, so kita akan dapat delta zinc over delta time sama dengan negatif juga sebab reactant, cuma kita ada 2 di hadapan ini. Jadi kita akan dapat 1/2 delta concentration of silver nitrate over delta time sama dengan, okay, so kali ini kita dah ada produk, so positif. Dan di hadapan dia ada 1 juga, so kalau kamu letak 1/1 pun boleh, kalau tak nak pun tidak ada masalah. Jadi kita akan dapat delta concentration of zinc nitrate over delta time. Okay. Okay, tak muat. Tarik sikit. Okay, dan kemudian kita ada satu lagi last, kita ada silver di sana. Dan dia juga adalah produk, so equals positive 1/2 sebab kita ada 2 di sini. So 1/2 delta concentration of silver over delta time. Okay, so apa yang saya cakap tadi sebenarnya, kalau kamu nampak di sini, zinc ini di dalam solid kan, sama juga dengan silver ni. Jadi kalau kamu nak omit yang 2 ni pun tidak ada masalah. Kalau kamu omit 2 ni, maksud saya kalau kamu buang 2 ni, kamu akan dapat okay, so kalau kamu buang 2 ni, kamu akan tinggal dengan ni lah. Okay, seperti kita tahu, kepekatan solid dia tidak berubah as the time proceed. Okay, tapi kalau kamu nak biarkan saja dengan yang atas tu pun tidak ada masalah. Nah, okay. Saya tulis, saya takut kamu lupa. Concentration of solid remains. Dia tak berubah Okay. So sebenarnya kalau kamu nak jawab yang atas ni pun betul, yang bawah ni pun betul juga. Okay, so seterusnya kita tengok. When concentration of zinc 2+, jadi jangan keliru ini adalah concentration of zinc
Tapi dia bagi awak concentration of zinc 2 plus is increasing at 0.25 molar per second. What is the rate of decrease of silver plus? Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, zinc 2 plus di sini adalah ini. Okay, zinc nitrate. Jadi zinc nitrate ni, zinc dia adalah zinc 2 plus. Jadi jangan awak ambil yang ni pula. Ini adalah zinc saja dan dia bukannya ion zinc 2 plus. Okay, dan kemudian what is the rate of decrease of silver plus? Jadi silver plus adalah ini, silver nitrate. Bukannya silver solid ini. Silver solid ini tidak mempunyai charge. Jadi hati-hati kalau dia bagi awak macam ini. Okay? Jadi daripada sini, when concentration of zinc 2 plus is increasing at 0.25 molar per second. Okay, so dari sini sebenarnya kamu boleh tahu bahawa maksud ayat itu ialah, okay, maksud ayat ini adalah increasing, maksudnya sebab kita tahu zinc nitrate adalah produk. Jadi sebab itulah dia punya concentration dia increase, bertambah. Jadi zinc 2 plus is increasing, concentration of zinc 2 plus is increasing at 0.25 molar per second. Jadi ayat yang saya kuningkan ini maksud dia ialah positif delta zinc nitrate over dt sama dengan 0.25 molar per second. Itu maksud ayat yang saya highlightkan ini. Okay, so sekarang ni dia cakap what is the rate of decrease of silver plus? Okay, so apa pula maksud ayat tu? Okay, so rate of decrease of silver plus. Okay, so maksud ayat itu pula ialah seperti yang kita tahu, silver plus adalah silver nitrate ini. Jadi dia adalah kita punya reactant. Jadi dia maksud rate of decrease of silver plus, dia suruh kita calculate. Okay, so decrease maksudnya negatif. Negatif delta concentration of AgNO3 over dt sama dengan berapa. So dia suruh kita calculate. Okay, so kalau kamu nampak daripada atas ini, daripada kita punya differential rate equation, jadi kita salin saja balik daripada differential rate equation ini. Okay, so nilai untuk ini adalah ini, nampak? Sama tak? Yang saya dah tulis ni tadi. Sama tak? Sama. Jadi kita boleh substitute tak? Jadi kita boleh substitute kan kat ni. Okay, so kita substitute lah. Kita salin. Negative 1/2 delta concentration of silver nitrate over dt equals to, okay, so sekarang ni kita akan masukkan nilai yang saya dah colourkan dengan kuning ini, which is 0.25. Sebab nilai ini adalah nilai yang sama dengan yang saya telah highlightkan di atas itu tadi. Jadi kita akan masukkan nilai 0.25 di sini. Okay. Tapi soalan dia nak cari apa? Negatif delta concentration of silver nitrate over dt kan? Tapi 0.25 ini sama dengan, ada apa ni? Ada apa kat sini? 1/2. So kita kena buang lah 1/2 ni kan? Okay. So kalau kita nak buang 1/2 ni macam mana? Kalau secara matematiknya. Darab 1/2. Yes. Pandai. Jangan darab 1/2. Sebab dia kat sini 1/2. Jadi kalau kita bawa sebelah sini, dia akan jadi darab 2 lah kan? Betul tak? Macam matematik? Yes. Okay. So, kita bawa 1.2 tu ke sebelah sana. Jadi kita akan dapat
negative delta concentration of silver nitrate over delta time sama dengan 0.25 darab dengan 2. Okay, so mana datangnya darab 2 tu sebenarnya dari sini. Okay, kita cuma bawa dia ke sebelah sana macam matematik. Okay, so kita akan dapat jawapan akhir dia adalah 0.5. 0.5. Okay. So, dengan 0.5 molar per second. Ini adalah jawapan akhir kita. Nampak? So sebenarnya bila soalan macam ni keluar dalam exam, kamu kena translatekan ayat yang dia bagi. Jadi zinc, concentration of zinc 2 plus is increasing. Jadi sebab tu saya letak plus delta concentration of zinc 2 plus over dt sebab saya nak konsistenkan dengan atas ni, jadi saya gunakan spesies yang samalah dengan atas ni. Okay? Dan kemudian nilai untuk delta d concentration of zinc 2 plus dt ni adalah 0.25. Kemudian soalan suruh cari what is the rate of decrease of silver plus concentration. Jadi maksud rate of decrease adalah negatif delta concentration of Ag plus over dt. So dia suruh cari berapa. Kemudian saya refer balik daripada differential rate equation. Dan kemudian saya bawa turun ke bawah. Kemudian saya masukkan nilai yang sudah ada. Dalam kes ini yang dah ada adalah ini, iaitu positive delta concentration of zinc 2 plus dt ni, which is the value is 0.25. Okay, kemudian disebabkan di sini the value is negative half delta concentration of silver plus dt. Jadi kita tak nak ada half ni. Sebab rate of decrease of silver plus tak ada half di hadapan dia di sini kan. Sebab tu saya bawa half ini ke sebelah kanan, dia jadi darab lah. Jadi darab 2. So dapatlah kita value untuk rate of decrease of silver plus. Senang tak? Boleh lah Yes, sir. Boleh lah. Boleh lah. Okay, kita buat lagi. Sampai boleh. Okay, so consider the reaction 2HI untuk menghasilkan H2 dan juga I2. Seperti biasa, pastikan dia dah balance. Tapi biasanya dia dah bagi awak equation yang balance. Tapi kalau tak pun check balik Determine the rate of disappearance of HI. Jadi kita tengok di sini, HI adalah kita punya reactant sebab tu dia disappear. Dia hilang ataupun dia di-consume. When rate of formation of I2 is 1.8 times 10 to the power of negative 6. Okay, so bila awak nampak soalan macam ni, sebenarnya dia menerangkan tentang bila awak nampak disappear lah, rate of formation lah. Jadi, teruslah awak buat kita punya differential rate equation ni. Sebab daripada differential rate equation ni lah yang kita akan gunakan untuk calculate kemudiannya. Okay, so di sini walaupun tak suruh awak tulis dia tak suruh awak tulis differential rate equation, tapi automatically kamu nampak soalan macam ni, buat differential rate equation. Okay, so differential rate equation dia ialah okay, so seperti biasa kita kena ada rate sama dengan untuk reactant kena ada negatif. So 1/2 sebab kita ada 2 HI sana, so dia jadi 1/2. So delta concentration of HI over delta time sama dengan, okay, kita ada satu saja reactant, jadi yang selebihnya adalah product which is H2 dan juga I2. Jadi kita ada positif sebab dia punya stoichiometric coefficient satu saja, jadi 1/1. Kalau tak nak tulis pun tak apa, jadi kita akan dapat delta concentration of H2 over delta time sama dengan positif sebab I2 adalah produk. Jadi kita akan dapat delta concentration of I2 over time. Okay, so ini adalah kita punya differential rate equation. Okay, seterusnya kita tengok pula daripada soalan dia bagi apa. Okay, so pertama sekali dia suruh awak determine rate of disappearance of HI. Jadi daripada sini kita tahu maksud ayat ini ialah, okay, maksud ayat ini ialah rate of disappearance of HI adalah negatif sebab disappear kan. So delta concentration of HI over dt.
sama dengan berapa dia suruh awak determine. Okay, kemudian dia bagi data yang lain iaitu rate of formation of I2. Jadi di sini kita tahu bahawa rate of formation tu maksudnya ialah sebab formation jadi positif, so delta concentration of I2 over delta time sama dengan dia dah bagi kita value which is 1.8 exponent negative 6. So 1.8 times 10 to the power of negative 6 molar per second. Okay, so sekarang ni kalau kamu tengok daripada differential equation kita ada banyak benda. Tapi dia suruh kita cari apa saja. Dia suruh cari ini. Okay, jadi apa yang awak akan ambil cumalah differential rate equation yang diperlukan. Okay, so di sini yang dia suruh cari adalah ini. Dan yang dia bagi daripada soalan dengan data yang dia bagi adalah ini. Okay, jadi kamu akan ambil saja dua benda yang diperlukan ini dan tulis dia semula di bawah. Okay, so negative 1/2 delta concentration of HI dt equals to positive delta concentration of I2 over dt. Okay, so kalau kamu nampak di sini, ini adalah nilai yang kita nak. Okay, so saya tukarkan color dia supaya konsisten dengan yang kat atas. Okay, so kita nak yang color orange tu kan, iaitu negative delta concentration of HI dt. Itu yang dia suruh cari. Okay, so apa lagi? Kita tak nak half ni kan. Jadi apa kita buat? Kita bawa dia ke sebelah sana. Okay. Tapi jangan lupa kita masukkan dahulu nilai yang ada. Okay, so nilai yang dia bagi adalah positive delta concentration of I2 dt. Dan nilai dia adalah 1.8 times 10 to the power of negative 6. Okay. Saya colorkan dia pink lah. Okay, so value itu saya akan masukkan di sini 1.8 times 10 to the power of negative 6. Jadi di sini saya tak nak half ini kan. Half ni saya tak nak. Jadi apa yang buat, saya akan bawa dia ke sebelah sana. So saya bawa dia ke sebelah sana, darab 2. Jadi kita akan tinggal dengan negative delta concentration of HI dt, which is apa yang dia suruh kita cari, iaitu rate of disappearance of HI. Jadi jangan lupa, jangan biarkan macam saja, tekan kalkulator. Jadi kita akan dapat berapa ni nilai dia? 3.6 times 10 to the power of negative 6. Okay. Jangan lupa kita punya unit untuk rate molar per second. Siap. Nah, senang kan? Sebenarnya kan kalau kamu buat ni X, ni Y, mungkin dia tidak akan nampak sangat memeningkan kepala kan? Sebab dia guna negative delta concentration HI dt. So yang awak macam, banyaknya lah huruf. So sebenarnya ni kalau kamu, tapi tak boleh sebab kalau kamu gantikan dengan X dengan Y itu jadi matematik sangat pula. Okay? Kita nak bezakan matematik dengan kita punya application matematik terhadap chemistry, sebab itulah kita masih mengekalkan dia punya differential rate expression ini. Okay, so seterusnya kita tengok lagi. Okay, so seperti biasa, dia suruh awak write down the differential rate equation for the above reaction. So, seperti biasa, kena ada rate sama dengan negative delta magnesium over delta time sama dengan negative 1/2 delta concentration of HCl over dt sama dengan positive delta concentration of magnesium chloride over time dan juga positif sebab produk 1/1 delta concentration of H2 over dt. Okay, settle. Okay, so seterusnya, consider the reaction between magnesium and hydrochloric acid to form magnesium chloride and H2.
when concentration of H2 is increasing at 0.32 mole per decimeter cube per second, what is the rate of decrease of hydrochloric acid? Okay, seperti yang saya cakap tadi, kita kena translate apakah maksud ayat ini, iaitu concentration of H2 is increasing. Okay, so bila increasing, positif lah kan? Jadi di sini, maksud ayat ini adalah positive delta concentration of H2 dt equals to 0.32 molar per second. Okay, so mole per decimeter cube ni, molar sebab panjang sangat saya tukar dia jadi molar lah. What is the rate of decrease of hydrochloric acid? Jadi kita kena translate ayat ini kepada bentuk matematik dia. Jadi rate of decrease, sebab decrease maka kita akan jadikan dia negatif sebab decrease. So rate of decrease adalah negatif delta concentration of HCl dt sama dengan berapa. Okay, jadi kita dah translate data yang dia bagi ke dalam bentuk differential rate expression di sini. Jadi kita tengok balik dia punya differential rate equation di sini. Jadi kalau kamu tengok, data yang dia bagi adalah H2, data yang dia nak adalah HCl. Jadi di sini yang kamu akan pay attention hanyalah dengan HCl ni dan juga H2 ini sahaja. Yang lain tu abaikan. Dia tak nak pun kan? Okay, so kita tengok sana, negative 1/2 delta HCl equals delta HCl delta time. Okay, so kita salin balik. Okay, so kita ada 1/2 sana. So 1/2 delta HCl delta time equals to, okay, so tengok balik, delta H2 dt. So di sini positif delta H2 over dt. Dan again, kalau kamu nampak, ini adalah nilai yang dia dah bagi. Ini adalah sama dengan ini. Therefore, you can substitute these given values into our differential rate expression. Okay, so masukkan saja value dia, which is 0.32. Dan kemudian kita tak nak 1/2 ni dekat sini. Jadi kita akan alih dia ke sebelah sana. Dia akan dapat darab. So, kita dapat darab di sini lah. Kemudian kita akan tinggal dengan negatif delta HCl dt. Okay, so kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat 0.64 okay, unit molar per second. Siap. Senang je. Okay, so again, bila soalan macam ni keluar, pastikan kamu menulis differential rate equation yang lengkap. Okay, lepas tu kamu kena translate ayat ini kepada expression yang betul. Kalau increasing, kita akan gunakan positif. Dan dia cakap pasal concentration of H2, jadi delta H2 dt. Dan the value is 0.32 molar per second. Dan kemudian dia suruh kita calculate rate of decrease. Jadi kalau decrease maksudnya negatif. Okay, so rate of decrease of hydrochloric acid. Jadi sebab dia nak cari decrease of concentration of hydrochloric acid, jadi kita dapat negatif delta HCl over dt. Kemudian kita refer balik daripada kita punya differential equation mana expression yang diperlukan. Jadi kita ambil lah dua ni saja. Yang ni kita abaikan sebab soalan tak nak pun. Okay, selepas tu kita equalkan kedua-dua nilai, kedua-dua expression tersebut dan kita akan masukkan nilai untuk data yang diberikan. Sekiranya kita ada nilai 1/2 ke 1/3 ke di sini, jadi kita tak nak nilai ni, jadi kita akan bawa dia macam matematik ke sebelah kanan kita punya expression tu. Dan jadi darab lah kalau 2 kat bawah kan. Kalau 2 kat atas jadi bahagi. Okay, senang je. Okay, nah try pula buat ni.
express the rate in terms of change in concentration of H2, O2 and H2O over time. Cuba dua saat. Boleh tak? Satu, dua. Dah. Okay, so senang saja. Dia tak ada tulis perkataan differential rate equation kan? Jangan takut. Sebenarnya dia suruh awak tulis differential rate equation. Okay, so express the rate in terms of changes in concentration. Ini sebenarnya merujuk kepada differential rate equation. Jadi apa yang awak kena buat ialah seperti biasa, rate sama dengan negative 1 over 2 concentration of H2 over dt equals to negative 1 over 1 delta concentration of O2 dt equals to positive 1 over 2 delta concentration of H2O over dt. Siap. Okay, so seterusnya kita tengok apa lagi yang dia nak. Untuk soalan yang sama, when concentration of O2 is decreasing at 0.23 mole per liter per second, at what rate is H2O increasing? Jadi seperti yang saya dah pesan tadi, kena tukarkan dulu ayat ini kepada expression yang sesuai. Jadi sebab decreasing, jadi maksudnya ialah negative concentration of O2 over dt equals to 0.23 molar per second. Okay, so mole per liter ni adalah molar, so saya simplify. Okay, selepas itu dia bagi pula, dia suruh kita cari rate of concentration H2O increasing. Jadi di sini maksud ayat ini ialah sebab increasing jadi positive delta concentration of H2O over dt sama dengan berapa. Okay, so kita tengok balik kepada differential rate equation yang kita dah buat tadi. Jadi di sini data yang dibagi adalah O2, data yang dia nak adalah H2O. Jadi kita akan ambil kira ataupun kita just include ini dengan ini sajalah. Okay, lepas tu kita salin balik. Sebab ini saja yang kita perlukan, jadi kita salin balik di sini. Kita saya copy pecah. Nanti ada warna pula. Oh, okay, so negative delta O2 over delta time sama dengan, okay, so untuk H2O kita ada positive half sana kan. Jadi positive half delta concentration of H2O over dt. Jadi di sini delta concentration of O2 dt adalah sama dengan yang dia bagi tadi, which is 0.23. Jadi kamu masukkan nilai 0.23 di sini. Dan kemudian kita tak nak 2 ni. Kita tak nak 1/2 ni kan. Jadi kita alih ke sebelah sini, kita akan dapat 2 kali 0.23. Jadi kita akan dapat 0.46 molar per second. Okay. Okay. Sempit kan. Okay, so kita try pula ini. Write the rate differential equation for the above fraction. Sama je, senang je. So rate sama dengan negative 1 over 4 delta concentration of NH3 dt equals to negative 1 over 3 delta concentration of O2 dt equals to
positive 1 over 2 delta concentration of N2 dt equals to positive 1 over 6 delta concentration of H2O dt. Okay, siap. Okay, so seterusnya kita tengok kepada soalan yang berikutnya. Okay ke ni? Ke laju sangat? Okay, sir. Okay, so kita tengok dekat sini. Nitrogen gas was formed at a rate of 0.72 mole per liter per second. Jadi di sini, nitrogen gas was formed at the rate. Okay, so kita tukarkan ayat ini kepada kita punya expression. Jadi kita akan dapat positif sebab nitrogen dia produk di sini. So positif lah. So positif delta nitrogen over dt and the value is 0.72 molar per second. Okay, so yang pertama sekali, calculate the rate of water formation. Jadi dia suruh kita cari apakah rate of water formation. Jadi kalau rate of water formation ini nilainya ialah, dia punya expression ialah positive kan sebab formation. So delta concentration of H2O dt sama dengan berapa. Jadi kalau kamu tengok balik kepada kita punya differential rate equation, jadi di sini kita punya water dia ada 1 over 6. Dan kemudian data yang dia bagi adalah ini. Jadi kita akan ambil expression ini dan juga expression ini sahaja. Okay, so kita salin balik di bawah. Positif 1 over 2 delta concentration of H2O over dt sama dengan bukan H2O, N2. Yes. Sibuk je Siri ni. Okay, so sama dengan untuk water kita ada 1 over 6 di sini so kita salin. So positive 1 over 6 delta concentration of H2O over dt. Okay, so ini adalah yang kita nak cari. Positive delta concentration of H2O dt. Okay, so kalau kamu nampak dekat sini kali ni, kita ada 1 over 2. Nampak ni ada 1 over 2. Jadi 1 over 2 ni saya keluarkan dia ke depan. Okay, barulah saya boleh masukkan nilai positif delta concentration of N2 dt seperti mana yang kita dah buat di atas ni tadi. Okay, dan nilai dia adalah 0.72. Jadi saya masukkan nilai itu. .72. Okay, so seterusnya 1.6 di sini, 1.6 lah, 1 over 6 ni, kita tak nak dia dekat sana sebab kita nak delta concentration of H2O dt saja kan. Jadi 6 ini kita akan bawa ke sebelah sini. Jadi kita akan dapat apa? 2.16. 6 per 2 kan. So kita akan dapat so 6 per 2, mana dapat 6 ni? Dari sini, saya bawa dia ke sebelah sana, so dia ada dekat atas. 2 ni pula adalah daripada 1 per 2 ni tadi. Okay, sebabnya nilai 0.72 ini adalah untuk positif delta N2 over dt. Okay, so kita tekan kalkulator, berapakah nilai yang kita dapat? 2.16. 2.16 molar per second. Siap. Faham tak ni? Faham, sir? Faham kan? Sebab senang dia kan sebenarnya. Okay. So, try pula yang oksigen ni. So, oxygen consumption, apa maksud dia?
Okay, sebab consumption maksudnya dia akan jadi negatif. Okay, consume kan. So, sebab oksigen jadi delta concentration of O2 over dt jadi berapa. Okay, so kali ni kita tak nak ambil kisah pasal H2O lagi, tetapi kita akan ambil kisah pasal O2 ini dan juga N2. Sebab N2 ni data yang dia bagi. Ni kan data yang dia bagi. Dan dia suruh cari consumption of oxygen. Jadi, kalau kamu tengok kat sini, kita ada 1 over 3 untuk kita punya O2. Yang ni adalah 1 over 2 lah, macam yang tadi. Okay, so, kita salin saja balik. Negative 1 over 2 delta concentration of N2 dt sama dengan untuk O2 1 over 3. Okay, so again kita tak nak 1/3 ni. Kita just nak negative delta concentration of O2 dt saja. Jadi kita akan bawa dia ke sebelah sana supaya kita akan dapat rate of consumption of oxygen. So, kita akan dapat inilah. Jadi kita dah bawa sebelah sana, kita akan dapat negatif 3/2 delta concentration of N2 dt. Okay, so kita keluarkan 3/2 ni di hadapan sebab kita nak masukkan nilai negatif delta N2 dt. Sini. Negatif. Bukan negatif, positif kan? Ya. Yeah. Okay, so kita akan masukkan nilai 0.72 di sana. Jadi kita dapatlah final value untuk rate of consumption of oxygen, which is berapa? 1.08 molar per second. Okay, last. Ammonia disappearance. Jadi ammonia disappearance maksudnya negatif delta concentration of NH3 dt. So berapa? So kita tengok balik daripada kita punya differential rate equation. Jadi kita ada 1 over 4 dan kita akan equalkan dia dengan expression untuk rate of formation of nitrogen. Okay, so kita equalkan dia di sini. 1 over 4 delta NH3 dt equals to positive 1 over 2 delta concentration of N2 dt. Again, kita tak nak 1 over 4 ni, jadi kita akan bawa dia ke sebelah sana. So kita tinggal dengan negatif delta NH3 dt sama dengan positif 4 over 2. Mana datang 4 tu tadi? Daripada sini kita bawa ni atas di sana. Dan kemudian kita masukkan nilai positif delta concentration of N2 dt yang mempunyai nilai 0.72. So, kita masukkan 0.72. Dan jangan lupa buang positif ni. Sebab kita dah substitute value. Okay, so kita akan dapat nilai dia ialah 1.44. 1.44 molar per second. Okay, so senang saja. Sebenarnya dia bergantung kepada differential equation yang ditulis dengan betul ini. Kemudian kamu kena translate ayat yang diberikan di dalam soalan
daripada ayat kepada expression yang tepat. Kemudian tukarkan juga arahan dia, disuruh calculate apa. Kalau rate of water formation, jadi sebab formation, so positive delta concentration of H2O over dt. So dia suruh cari inilah. Okay, tetapi sebenarnya tak semestinya daripada differential equation ni H2O itu dia terus positif delta H2O dt saja. Sebab daripada chemical equation, dia akan dipengaruhi oleh kita punya stoichiometric coefficient. Okay, settle untuk differential equation. Ada apa-apa nak tanya lagi? Tiada, sir. Ya. Okay, so boleh tak kita lihat 5 minit macam tu? Boleh. Okay, kita lihat 5 minit dulu, nanti kita akan masuk the rate law. Okay, so kali ini kita akan belajar apakah itu rate law. Okay. Rate law juga dikenali sebagai rate equation. Sebenarnya dia adalah equation that relates the rate of fraction to the rate constant K. Kali ni jangan keliru rate constant dengan equilibrium constant. Equilibrium constant daripada chapter 8, dia punya simbol adalah K besar. Okay? Rate constant adalah K kecil. Dan kita akan kaitkan rate constant dengan concentration of reactant sahaja raised to some powers. Okay, so kali ini, kalau macam differential rate equation tadi, nilai yang kita masukkan untuk macam tadi kan, 1/4 ni kan, ni nilai ni kita ambil daripada stoichiometric coefficient. Tetapi untuk rate law atau rate equation, nilai yang kita ada untuk menunjukkan kaitan di antara rate constant dengan concentration of reactant sahaja. Macam tadi kan kita kena include reactant dengan produk kan. Tapi untuk rate law kita perlu include reactant sahaja. Okay, rate law menunjukkan kaitan di antara rate constant dengan kepekatan reactant sahaja. Okay, dia tak ada kena dengan produk lagi dah. Okay, so setiap satu reaktan itu akan ada kuasa di atasnya. Contohnya concentration of A to the power of X. Kalau ada dua reactants, kita akan ada concentration of B to the power of Y. Jadi nilai X dan juga Y di atas ini bukan lagi diambil daripada stoichiometric coefficient. Jangan masukkan. Kalau sini ada 3, sini 2, bukan bermaksud sini 3, sini 2. Salah. Okay. Nilai X dan juga Y ini dikenali sebagai order of reaction. Kalau dia kuasa untuk A, jadi dia adalah order of reaction with respect to A. Kalau dia adalah power untuk B, jadi dia adalah order of reaction with respect to B. Macam tu. Kalau soalan tanya, what is the overall order of reaction? Jadi senang saja, overall order of reaction adalah hasil tambah X dan juga Y. Okay, so let's say kalau X adalah 5, Y adalah 2, jadi overall order adalah 7 ataupun 7th order. Manakala seperti yang saya cakap tadi, K kecil adalah dikenali sebagai rate constant. Okay, jangan keliru. Kena ingat tadi, untuk unit rate biasanya adalah molar per second. Okay, ini adalah unit untuk rate. Kemudian kita ada unit untuk concentration, iaitu molar. Manakala unit untuk K, dia adalah bergantung kepada order of reaction kita. Based on order of reaction. Nanti saya akan tunjukkan apakah unit untuk K. Untuk order of reaction yang berbeza. Okay, so rate constant K relates the rate equation to concentration of reactants seperti yang saya cakap tadi. The larger the value of K, the faster the reaction proceed. Jadi kan K tadi kan rate constant kan. Jadi semakin tinggi nilai K, semakin tinggilah kita punya rate of reaction. Okay, satu perkara yang kamu kena tahu, nilai X dan juga nilai Y bukanlah daripada dia punya stoichiometric coefficient, sebab sebaliknya dia ditentukan secara eksperimen. Okay, maksudnya
Kalau kita tengok data eksperimen tu, bila kita increase concentration of A, tiba-tiba rate meningkat sebanyak 2 kali ganda. Jadi kita tahu bahawa nilai X adalah berapa. Macam itulah. Nanti kita akan belajarlah macam mana nak tentukan nilai X dan Y daripada data eksperimen. Okay, reaction order is the power to which the concentration of a reactant is raised in the rate law. Ini tadilah nilai yang saya cakap tadi, nilai X dan juga Y di sini tadilah. Kalau kita ada 3 reaktan jadi X, Y, Z lah. Kalau kamu nak guna NM pun boleh. Okay, kamu nak guna A, B pun boleh, tak ada masalah. Okay, dia just unknown saja. Okay, the order of fraction is not related to the stoichiometric coefficient. So ini berapa kali saya cakap jangan kalau dia ada kalau kamu nampak kat sini, tengok ni 2 stoichiometric coefficient, tapi dekat sini 1. Maksudnya nilai di atas ini ataupun nilai order of fraction ini is not related to the stoichiometric coefficient. Daripada mana kita nak dapat nilai ni? Daripada data eksperimen. Order of fraction from rate law. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, saya telah pun memberikan satu chemical equation dengan dia punya rate equation. Jadi kalau soalan suruh tentukan order of fraction with respect to each reactant dan juga overall order, kalau dia bagi macam ni senang lah. Okay, jadi ini adalah kita punya rate equation ataupun rate law. Dan soalan suruh kita tentukan order of fraction with respect to each reactant and overall order of fraction. Okay, jadi daripada rate equation kita ini, kita boleh tentukan order of fraction untuk NO dan juga O2. Okay, so daripada sini kalau kamu nampak, dia ada nilai 2 di atas concentration of NO. Jadi saya boleh conclude bahawa order of fraction with respect to NO is 2. Macam tu. Kenapa 2? Sebab ada kuasa 2 di sini. Okay? Bukan sebab ada 2 di sini tapi sebab ada kuasa 2 pada rate equation. Okay, so seterusnya kalau saya nak buat order of fraction with respect to O2 pula. So di sini dia ada 1 lah kan? Sebab tak nampak. So di sini ada 1. Jadi order of fraction with respect to O2 is 1. Macam tu. Kamu juga boleh cakap, kalau 2, kamu boleh cakap second order macam tu. Second order. Kalau dia 1, kamu boleh cakap dia sebagai first order. Jadi yang sama Okay, so seterusnya dia cakap what is the overall order of fraction. Jadi overall order of fraction, seperti yang saya cakap tadi, kita akan tambahkan nilai ataupun order of fraction untuk setiap kita punya reactants. Jadi tadi, order of fraction for NO is 2, while the order of fraction with respect to O2 is 1. Jadi overall order of fraction adalah 2 tambah 1, which is 3 lah. Jadi, overall order of fraction is 3. Ataupun kamu boleh cakap third order. Okay, macam mana saya dapat 3? Kita tambahkan 2 dengan 1, dapatlah 3. Okay, kita try lagi. Okay, sekali ni saya bagi awak satu saja reactant, kita ada satu saja reactant. Jadi dia punya rate law, dia ada satu saja reactant lah. Okay, di sini kita ada kuasa 3/2. Jadi kalau kuasa 3/2 ni, kita akan dapat order of fraction with respect
to CH3CHO is 3/2. Gitu. Jadi disebabkan kita ada satu saja reaktan dan satu saja reaktan yang mempunyai order of fraction, jadi overall order of fraction kita adalah equals to the same value di sini. Jadi overall order of fraction is 3/2. Okay, so kalau kamu nampak dekat sini, untuk soalan yang seterusnya, kita ada 3 reactants. 1, 2, 3. Tapi, yang ni tak ada dekat dalam kita punya rate law. Apa maksud dia awak rasa? Kosong. Yes, kosong. Sebab bila concentration of H plus to the power of 0, dia akan jadi 1. Okay, so sebenarnya dekat sini ada H plus to the power of 0. Okay, jangan lupa So, order of fraction perlu dinyatakan untuk setiap satu reactants yang ada. So, sebab kita ada 3 reactants, jadi kita kena nyatakan 3-3. Okay, so order of fraction untuk H2O2, order of reaction with respect to H2O2 ataupun peroxide is 1 ataupun first order. Untuk I minus, order of fraction, sebab sini 1 kan, kuasa 1 kan. Nak guna warna lain. Okay, so kat sini ada kuasa 1 juga, cuma kita tak akan tulis biasanya. So order of fraction with respect to I minus is 1 ataupun first order. Dan kemudian kita ada last kali tadi iaitu untuk H plus. So order of fraction with respect to H plus is 0. Sebab itulah kita tak nampak ditulis di sini. Okay. So overall order of fraction kita tambahkan semua. Is 2 ataupun second order sebab 1 tambah 1 tambah 0. Okay, senang tak? Boleh lah, sir. Senang je. Okay. So, kali ni saya nak ajar awak macam mana kita nak tentukan order of fraction daripada experimental data. So, kalau dalam exam biasanya akan bagi data macam ni. Okay, so kalau kamu nampak data dia ada banyak eksperimen. Dan kemudian dia bagi awak initial reactant concentration. Dan lagi satu dia akan bagi initial rate. Okay, so macam mana kita nak cari order of fraction daripada data ini? Okay, so let's say kita nak cari order of fraction untuk O2. Okay, so untuk mencari order of fraction with respect to O2, kita kena cari dua eksperimen yang menggunakan concentration of NO yang sama. Eksperimen mana yang menggunakan initial concentration of NO yang sama? Mana? 1, 2. Yes, okay. So kalau kamu nampak, sebab kita nak cari order of fraction with respect to O2, kita kena cari concentration yang sama untuk NO supaya nanti semasa calculation kita boleh cancel out benda tu. Okay, jadi di sini kita akan gunakan eksperimen 1 dengan eksperimen 2 untuk mencari order of fraction with respect to O2. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, so kita tahu bahawa rate equation adalah rate sama dengan K
times concentration of O2 to the power of M. Kita tak tahu nilai M, kita nak cari nilai M dan juga darab dengan concentration of NO to the power of N. Okay, jadi sekarang ni kita nak compare dua reaction ini, iaitu eksperimen 1 dan juga eksperimen 2 untuk reaction yang sama. Okay, jadi kita akan gunakan data yang NO yang sama supaya kita boleh cancel out dia semasa kita buat comparison itu nanti. Okay, so sekarang ni macam mana nak buat comparison dia? Senang saja. Jadi compare experiment 1 and 2. Jadi rate untuk eksperimen 1 bahagi dengan rate untuk eksperimen 2 sama dengan concentration of O2 to the power of M darab dengan concentration of NO to the power of N bahagi dengan concentration of O2 to the power of M concentration of NO to the power of N. Okay, so sekarang ni sebab kita nak compare eksperimen 1 dengan eksperimen 2, jadi kita boleh masukkan nilai daripada eksperimen 1 dengan 2 ke dalam kita punya comparison ini. Okay, so kita tengok rate untuk eksperimen 1 adalah 3.21 eksponen negatif 3 dan juga 6.4 eksponen negatif 3. Jadi kita masukkan nilai tersebut. 3.21 eksponen negatif 3 bahagi dengan 6.4 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, so sekarang kita boleh masukkan initial concentration of O2 dan juga NO. So kalau kamu tengok dekat sini, ini adalah nilai dia 1.1 eksponen negatif 2 dengan 1.3 eksponen negatif 2 untuk eksperimen 1. Masukkan saja. Sorry, 1.1 darab 10 kuasa negatif 3 to the power of M dan juga concentration untuk NO adalah 1.3 darab 10 kuasa negatif 2 to the power of N. Negatif 2 ni. Kalau saya silap beritahu Okay, so bahagi dengan so kita nak masukkan concentration of O2 untuk eksperimen 2 pula. Jadi di sini berdasarkan daripada data ini, eksperimen kedua kita gunakan concentration 2.2 darab 10 kuasa negatif 3 dan juga nilai yang sama untuk concentration of NO. Jadi kita masukkan value tersebut. Okay, so apa yang kita boleh buat ialah sebab nilai K adalah constant, maka nilai K ini kita boleh potong. Sebab constant kan, jadi nilai dia sama. So kita boleh potong. Apa lagi nilai yang sama kamu boleh nampak di sini? $1.30. 1.30 darab 10 kuasa negatif 2. Sama juga kan? So kita boleh potong tak? Secara matematiknya. So kita potonglah ni. Okay, so sekarang ni boleh tahu kira sekarang? Boleh. Okay, so kira sekarang 3.21 bahagi 6.4, kita akan dapat 1 per 2. Betul? Yes. Okay. 1.1 bagi dengan 2.2, 1 per 2 juga kan? Ya. To the power of M. Boleh tak cari nilai M sekarang?
Boleh. Boleh. Seberapa nilai M awak? Satu per dua, satu per dua. Kuasa M, kamu akan dapat? 1. Satu. Okey, so kamu akan dapat satu. Dapatlah nilai order of fraction with respect to O2. Lepas dah kira nilai M, jangan lupa kita kena conclude. Order of fraction with respect to O2 is 2 ataupun second order. Okay, so kita dah dapat nilai M berapa. Kita boleh tak buat benda yang sama untuk cari nilai N? Boleh. Boleh. Okay, so kalau kita nak cari nilai M pula, kita nak cari ataupun kita nak guna data daripada kita punya eksperimen. Kita kena cari data yang menggunakan eksperimen yang sama untuk concentration of O2. Mana data yang awak nak guna? 3, 5. Okay, boleh juga Kalau kamu nak guna 1, 3 pun boleh, betul tak? 1, Betul. 3. Sama kan? Yes. Boleh juga Tapi kalau kamu nak gunakan 3, 5 boleh juga, tak ada masalah. Sebab yang penting nilai concentration of O2 adalah sama. Okay, so di sini concentration of O2 sama dengan concentration of O2 di dalam eksperimen 3 dan 4. Okay, so buat perkara yang sama. Okay, compare experiment 3 and 5. So rate experiment 3 divided with rate experiment 5 sama dengan K concentration of O2 to the power of M concentration of NO to the power of N. Bahagi dengan semua juga. Okay, so kita boleh masukkan nilai daripada data tadi. Okay, so untuk O2 1.1. Manakala untuk NO adalah 2.6 dengan 3.9. Ingat tak? Okay, so untuk rate dia jangan lupa masukkan juga. Untuk eksperimen 2, rate dia adalah 12.8 darab 10 kuasa negatif 3. Manakala untuk eksperimen 5 pula, rate dia, initial rate dia adalah 28.8. Seperti biasa, rate constant sebab reaction adalah reaction yang sama, so kita boleh potong. Dan kemudian untuk concentration of O2 sama, so kita boleh potong juga. Okay, so sekarang ni bolehlah cari nilai N. 12.8 bahagi dengan 28.8, kamu akan dapat 4/9. Lepas tu 2.6 bahagi 3.9, kamu akan dapat 2/3.
Okay. To the power of n. Okay, so apakah nilai n? 2. 2. Ini matematik kan? So saya tak nak ada sebab saya rasa kamu terror ni matematik. Okay, so index kan? Ada belajar index kan? So order of fraction. Respect to NO is 2 ataupun second order. Okay, so kalau kamu nak tulis balik dia punya rate equation ni secara penuh, kamu juga boleh tulis. Kalau soalan nak, kamu kena tulis lah. Okay, so kamu akan dapat rate sama dengan K concentration of O2 to the power of 1. Ni tadi terdapat M nilai dia 1 dan juga concentration of NO to the power of 2 yang kita kira tadi. Ni. Senang tak? Senang je kan? Sebenarnya matematik je kan? Konsep dia adalah kamu akan compare dua eksperimen yang menggunakan concentration yang sama untuk spesies yang kamu nak cancel out. Macam dalam kes ni, kamu nak cari order of fraction with respect to NO. Jadi concentration yang O2 ni perlu sama supaya kamu boleh cancel. Manakala yang atas ni tadi, kita nak cari order of fraction with respect to M. Jadi kita gunakan concentration yang sama untuk NO ini supaya kita boleh cancel. Temanya kena tengok daripada data ni dan kamu pilihlah eksperimen yang sesuai. Okey, senang kan? Boleh lah, sir. Okay, order of fraction from experimental data. Okay, so kalau nilai X adalah kosong, ini adalah general So, this fraction is zero order with respect to A. Jadi apa maksudnya adalah nilai di atas ataupun dia punya kuasa ataupun power of concentration of A adalah zero. Kes ini berlaku, jadi apa yang berubah? Maksudnya rate of fraction, apa yang terjadi kepada rate of fraction awak sekiranya order of fraction adalah zero ialah kalau kamu naikkan berapa banyak sekalipun concentration of A, rate awak masih akan sama. Sebabnya kalau kamu letak concentration awak 3, awak kuasakan dengan kosong sama dengan 1 juga. Kalau kamu increase concentration dia kepada 4, sebab dia punya order of fraction adalah 0, jadi awak kuasakan concentration tersebut dengan 0 juga. Jadi 4 kuasa kosong sama dengan 1 juga. Jadi apa yang berlaku sekiranya order of fraction awak adalah 0 order, increasing concentration will not affect the rate of fraction. Ataupun kita boleh cakap secara simpelnya, rate is independent of concentration of A. Okay, so kamu tingkatkanlah concentration tu berapa banyak sekalipun, rate awak akan kekal sama. Sebab itulah order of fraction dia 0 kan. Okay, sekiranya order of fraction awak adalah first order ataupun nilai X dia adalah 1 di sini, maksudnya kat sini ada nilai 1 kan. Sekiranya kamu doublekan concentration, awak punya rate juga akan jadi double. Maksudnya dia, kalau saya buat graph lah kan, rate versus concentration. Rate versus concentration. So saya increase rate, awak punya concentration pun awak akan jadi double. Maksudnya concentration saya naikkan, kalau 1 kali ganda, dia 1 kali ganda lah. Kalau saya double, dia akan jadi double juga. Sebab ni kuasa 1 kan. Jadi kalau saya plot graph, kita akan dapati bahawa the rate is dependent to the power of 1. Jadi kalau A saya kuasakan dengan 1, saya masukkan nilai 2, maksudnya saya increase the concentration daripada 1 kepada 2, rate juga akan jadi 2 kali ganda macam tu. Berbeza dengan zero order tadi. Kalau saya buat graph untuk zero order, okay, so ni adalah rate, ini adalah concentration,
Jadi kalau saya increase awak punya concentration, rate masih akan sama. Macam ni je. Okay. So bila saya increase rate, sebenarnya graph ni tak cantik Saya kena buat rate versus concentration. Rate. Ni baru logik sikit. Okay, so rate akan sama saja walaupun concentration awak telah tingkatkan. Okay, daripada 1 ke 2 ke 3, rate awak masih sama di sini. Kerana untuk zero order, rate is independent of concentration of reactant. Tetapi kalau untuk order of fraction first order, sekali ganda kamu increase the concentration, rate juga akan naik sebanyak sekali ganda. Kalau kamu doublekan concentration dia, kamu punya rate juga akan meningkat sebanyak 2 kali ganda. Okay, kita tengok pula kalau dia adalah second order. Okay, so kalau second order ni, dia akan meningkat secara exponential. Maksudnya kalau saya increase concentration tu sebanyak 1 kali ganda, dia akan jadi 2 kali ganda. Kalau saya increase concentration dia sebanyak 2 kali ganda, dia akan jadi 4 kali ganda. Kalau saya increase concentration dia sebanyak 3 kali ganda, rate dia akan menjadi 9 kali ganda. Nah, itu saya masukkan dengan exponentially increasing rate of fraction. Okay, so rate, concentration. Okay, so kalau saya gunakan graph, saya akan dapat graph macam ni lah. Okay, so kalau 1 kali ganda, 1 kali ganda. Kalau 2 kali ganda, rate dia akan jadi dekat sangat. Dia akan jadi 4 kali ganda. Kalau saya increase the concentration sebanyak 3 kali ganda, rate dia akan menjadi 9 kali ganda. 9 ke? 3 kuasa 9? 3 kuasa 3 sama dengan 27 kan? Ya. Betul lah. 3 kuasa 2, sorry. Sebab second order, jadi kita kuasakan dia dengan 2. Jadi 9 lah sini. Sorry Kalau saya increase the concentration to 4, dia akan jadi 16. Okay. Jadi dia akan jadi kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2. Untuk second order of fraction. Jadi kamu nampak perbezaan graph rate versus concentration untuk order of fraction yang berbeza. Okay. Okay, so ini yang saya cakap tadi. Jadi untuk concentration of reactant, sekiranya kamu increase any amount, rate akan remains unchanged. Jadi order of fraction adalah 0. Kalau concentration of reactant kamu double dan rate dia akan jadi double, maka dia adalah first order. Kalau concentration kamu double, dia punya rate meningkat 4 kali ganda, jadi dia adalah second order of fraction. Okay, ini dia punya conclusion lah. Okay, so the decomposition of N2O5 at 45 degrees Celsius is a first order reaction. Write the rate equation for the reaction. Ini senang sajalah sebab dia dah bagi awak N2O4, order of fraction dia adalah first order. Jadi dia suruh tulis rate equation, maka rate sama dengan K concentration of N2O5 to the power of 1. Kalau kamu tak nak letak 1 pun tidak ada masalah. Okay, so yang ini adalah lebih mudah kerana di dalam soalan dia telah pun memberikan kepada awak nilai yang betul. Maksudnya dia tidak bagi awak experimental data macam yang tadi. Ini adalah experimental data. You have to calculate it yourself. Okay, so next. Calculate the rate constant if the initial concentration of N2O5 is 1.5 times 10 to the power of negative 3 molar at a rate of decomposition N2O5 is 8.6 times 10 to the power of negative 7. Okay, so sebenarnya ini ada kaitan
dengan differential rate equation. Okay, so kalau kamu nampak, rate of decomposition of N2O5 is 8.6 exponent negative 7. Okay, so ini maksudnya ialah negative delta N2O5 dt, the value is 8.6 times 10 to the power of negative 7 molar per second. Okay, so sekarang ni dia suruh awak calculate the initial concentration, dia suruh awak calculate the rate constant if the initial concentration of N2O5 is 1.5 times 10 to the power of negative 3. Jadi nilai yang dia bagi di sini adalah initial concentration. Untuk ni ya. Initial concentration of N2O5 adalah 1.5 times 10 to the power negative 3 molar. Okay, so ini adalah nilai untuk kamu masukkan ke dalam rate equation itu nanti. Okay, so ini adalah concentration initial N2O5 initial dan nilai dia adalah 1.5 darab 10 kuasa negatif 3 molar. Okay, so sebelum ni kita tahu kalau kita nak tulis differential rate equation, untuk equation yang di atas ini, kita akan dapat rate differential rate equation ni. Kita akan dapat rate sama dengan negative 1/2 delta concentration of N2O5 dt. Saya tulis untuk reactance saja sebab soalan ini hanya melibatkan reactance saja. Okay, jadi saya tulis untuk reactance sajalah. Kalau kamu nak tulis yang penuh pun tak ada masalah. Okay, so kita tengok daripada sini. Rate ini dengan rate ini adalah benda yang sama. Jadi kita boleh equalkan kedua-dua nilai ini dengan ini. Okay, so saya masukkan. Rate sama dengan negative 1/2 delta N2O5 dt. Okay, so rate law pula adalah sama dengan rate sama dengan K concentration of N2O5 to the power of 1. Okay, so sekarang ni soalan suruh cari nilai ini. Nilai K ni, rate constant. Okay, so apa yang awak boleh buat adalah kamu equatekan kedua-dua differential rate equation dengan rate law tersebut dan masukkan nilai-nilai yang sepatutnya. Okay, so kamu akan dapat seperti inilah. Dari sini. Negatif 1/2 delta N2O5 over dt sama dengan K concentration of N2O5 to the power of 1. Okay, so seperti yang saya cakap tadi, kita tak nak 1.2 ni, jadi kita kedepankan dia lah. Sebab nilai negatif delta concentration N2O5 dt ni adalah ini. Okay, so kita akan masukkan nilai tersebut. 8.6 darab 10 kuasa negatif 7. Okay, so, okay. Dan kita boleh masukkan nilai initial concentration of N2O5 ini ke dalam kita punya rate equation. So 1.5 darab 10 kuasa negatif 3 to the power of 1. Okay, so kita boleh cari tak nilai K sekarang? Boleh. Boleh. Berapa?
Dapat tak? 2.87 eksponen negatif 4. Okay, so unit dia adalah S-1 ataupun per second. Sekejap lagi saya akan jawab macam mana kita nak cari unit tu. Okay, so sementara tu saya nak jawab lah macam nak ketahui unit untuk apa namanya? Untuk rate constant. Kat mana saya letak? Select trash. Okay, kat sini. Okay, so unit untuk rate constant K, dia berubah-ubah mengikut order of fraction. Okay, so depends on overall order of fraction. Okay, so sekiranya rate sama dengan K to the power of K to the power of 0. Jadi kita tahu rate unit dia adalah molar per second. Jadi untuk cari unit untuk K, okay, so kita nak cari unit untuk K ni, sebab molar untuk zero order kita akan kuasakan dia dengan kosong. Jadi K akan dapat molar per second unit dia. Tetapi kalau overall order of fraction awak adalah first order, jadi kita tahu rate equation untuk first order adalah rate sama dengan K times concentration of A to the power of 1. Unit untuk rate adalah molar per second. Jadi kita punya rate constant, kita masukkan nilai molarity sana. Jadi K akan dapat ms-1 bahagi dengan M. Sebab itulah unit untuk rate constant sekiranya dia adalah first order adalah S-1. Boleh ikut ke? Hello? Hello, sir. Boleh tak? Boleh faham tak apa yang saya... Sekali Okay, lagi tu boleh. Okay, so kita tengok contoh untuk second order pula . Okay, so second order, saya tengah bincang tentang unit untuk rate constant. Kena betul tau, kalau salah unit nanti kamu akan tak dapat markah. Okay, so untuk second order, dia punya rate equation adalah rate sama dengan K darab dengan concentration of A to the power of 2. Jadi unit untuk rate adalah molar per second. Okay, molar per second, molar per minit. Yang penting molar per masa lah. Okay, so kemudian untuk cari unit untuk K, kita masukkan sebab concentration unit dia molar kan. So M kuasa 2. Jadi kalau kamu alihkan M kuasa 2 tu ke sebelah kiri, jadi kita akan dapat ms-1 bahagi dengan M kuasa 2. Yang ni saya bawa dia turun ke bawah. Okay, jadi apakah unit untuk K? Untuk second order, apakah unit dia? M-3, S-1. Ya ke? M-3, M-1, S-1. M-1, S-1. Macam tu. Okay, sebab ni kan 1, 2 ni kan kalau kita bawa naik atas jadi tolak 2, betul tak? Oh, yes, Betul tak? yes. So nanti dia jadi -1. Jadi lepas ni kalau saya cakap apa-apa pun order dia, kamu dah boleh tentukan dengan cara ni lah. Let's say saya cakap 8th order. Apakah unit of rate constant for 8th order? So seperti biasa, rate sama dengan
K times with concentration of A to the power of 8 lah kan. So rate unit dia adalah MS-1 sama dengan K. A adalah molarity, so kuasa 8. Jadi saya nak cari unit untuk K. So MS-1 M kuasa 8 ni saya bawa ke bawah ni. Jadi saya akan dapat M kuasa 8. Jadi apakah unit untuk K sekiranya dia adalah overall order 8? M-7, ya kah? S-1. Okey, bagus. Macam itulah. Okey, ini adalah cara untuk menentukan unit untuk rate constant. Okey? Jangan salah. Okey, so kita pusing balik. Tadi kita ada latihan sebenarnya. Mana tadi? Okey, so ini kamu nak buat sama-sama ke? Kamu nak saya bagi jawapan je ni? Ini adalah penentuan order of fraction berdasarkan experimental data. Ke kamu nak try sendiri, nanti saya bagi jawapan. Try sendiri tu. Okey, nanti kamu try sendiri, saya bagi jawapan Okey, so ni tadi saya dah terangkan juga, iaitu saya menerangkan tentang perubahan concentration based on the order of fraction. Jadi kalau saya tengok di sini, NO, concentration dia adalah kuasa 2. Jadi, bila saya doublekan concentration of NO, dia punya rate akan meningkat sebanyak 4 kali ganda. Itu saja konsep dia. Kalau untuk O2 pula, because the order of fraction is first order, jadi sekiranya saya increase concentration of O2 by 1 time, jadi awak punya rate juga akan increase sebanyak 1 time. Dia tidak akan berganda sebanyak 2 kali ganda lah. Dia based on the power for the concentration. Ini apa pula ni? The above reaction is first order with respect to the write the rate equation for the reaction. What is the unit rate? Ini pun saya rasa awak boleh buat sendiri sebab dia kata the above reaction is first order with respect to iodide and thiosulfate ion. Okay, so tak apalah saya buatlah. Okay, so untuk dia punya rate equation kita akan dapat rate sama dengan K times S2O8 to the power of -2. Okay. -2 to the power of 1. Sebab dia kata first order with respect to iodide and thiosulfate kan. So iodide pun to the power of 1 juga. Siap? Okay, so kalau di sini, what is the unit of rate constant? Kenalah buat macam yang saya ajar tadi. Okay, jadi senang saja untuk jawab soalan B. Rate sama dengan K times concentration S2O8 2 minus to the power of 1 I minus to the power of 1. Jadi rate unit dia adalah MS-1. So kita nak cari apakah unit untuk rate constant K. M to the power of 1. Ini pun M to the power of 1 juga. Jadi saya akan dapat K sama dengan MS-1 bahagi dengan M kuasa 2. Sebab saya totalkan ini M darab M dapat M kuasa 2. So bila saya alih di sebelah sini, saya akan berada di bawah lah. Okay, so unit untuk rate constant awak adalah M-1, S-1. Nah, siap. Okay, so ini again yang muka surat yang saya tengah paparkan sekarang ni adalah mengenai apakah yang berlaku sekiranya kamu doublekan concentration untuk spesies yang tertentu. Okay, so daripada equation ini, saya boleh tulis dia punya rate equation ataupun rate law sama dengan rate sama dengan K concentration of A to the power of X dan juga B, concentration of B to the power of Y. Okay, so dia kata when concentration A is doubled,
rate also doubles. Tu apa maksud dia tu? Apakah order of fraction kalau concentration A double, rate pun double? 1. Kalau concentration, yes, bagus. Okay, kalau concentration double, rate double, concentration triple, rate triple, maksudnya dia naik secara linear. Jadi kita tahu bahawa order of fraction tersebut adalah first order. Okay, so maksud ayat ini adalah order of fraction with respect to A adalah first order. Sebab concentration double, rate pun double. Okay, seterusnya kita tengok pula kepada ayat yang kedua. Doubling B has no effect on rate. Apa maksud dia? 0. Zero order. Yes, zero order. Sebab tak ada kesan kan? Tengok, dah pandai kan? Senang je. Okay, so kamu bolehlah tulis dia punya rate sama dengan concentration of A to the power of 1. Macam tu. Kalau nak tulis juga concentration of B, boleh. Kena letak to the power of 0. Macam tu. Okay. Ataupun rate sama dengan K times concentration of A. Pun boleh juga. Okay, so kita tengok untuk ayat yang seterusnya. When concentration of A increase 3 times, rate increase 3 times. Linear kan? 3 kali, rate pun naik 3 kali. Jadi maksud dia 1. first order. Okay, increasing of concentration of B 3 times causes the rate to increase 9 times. Apa Third yang berlaku order. sekarang? Third ke second? Third. Ya. Kalau third order, 3 kuasa 3 sama dengan 27 kan? 7. Yes. So kalau 3 kali ganda jadi 9. So 3 kuasa 2 sama dengan 9. So order dia adalah 2. yes. Hati-hati Okay, so kita akan dapat rate sama dengan K concentration of A to the power of 1 times concentration of B to the power of 2. Okay, reducing A by half also has no effect on rate. Apa maksud dia? 0 order. Kalau no effect, yes, zero order. Senang je kalau kamu nampak kita naikkan concentration dan tiada efek kepada kita punya rate of fraction, maka dia adalah zero order. Okay, so but reducing concentration of B by half causes the rate to be half. First Reduce order. half? Yes. Pandai. Senang je kan? Half jadi half. Jadi first order. Kalau dia secara linear, increase half jadi half, decrease half jadi half, maka dia adalah first order. Okay, so dari sini kita boleh tulis rate sama dengan K times concentration of A to the power of 0 times concentration of B to the power of 1. Kamu juga boleh tulis rate to the power of K as equals to K times concentration of B tanpa menulis concentration of A to the power of 0. Okay, itu sahaja yang untuk semester ini.